Har du nogensinde drømt om, hvordan det må være at leve blandt fiskene på havets bund? Nu får svipperens venner lov at prøve det for alvor. Plum! Jeg ved. En søhest. Tidevand! De finder en hemmelig tunnel, der fører til et mystisk hus. Det der sted, det er simpelthen for fedt. Og en tosset professor. Lad mig vise dig, hvordan man blander fiske-elixir. En magisk elixir vender op og ned på deres liv. Stop! Hvis du ikke får modgiften inden under 40 timer, vil du forblive en fisk for evigt. Svøm! Stella, svøm. Hvad skete der? Jeg blev til en vandmand. Vi blev fisk. Det er bare optur, mand. Jeg har endelig gennemskuddet og flået. Jeg kan se lige gennem dig. Når du er færdig med at være så sjov, kan du jo finde modgiften. Modgiften? Men drikken, som kan forvandle mennesker til fisk, kan også gøre fisk menneskelige. Hvad var det? Jeg kan tænke. Ræk mig jeres finder. Tidevandet er vendt. Børnene er væk! Han var den eneste, der kendte formlen. Fortæl mig, hvor de er! Hvor er mine børn? Du har den sidste elixir. Giv os den så. Vi skal bruge den for at blive mennesker igen. Stik af, I to. Hey, krabbe! Et storslået undervandseventyr. Fangerne! Undslipper! Afstir dem! I kan ikke engang bruges til sushi. Selvfølgelig, chef. Jeg mener nej, chef. Hvad gør vi nu? I kan dø. Du kan ikke tage Sasha med dig. Farvel, Sasha. Vi kommer aldrig til at trække vejret igen. Du er så skide negativ. Jeg er super svøm. De dumme fisk. 3 minutter igen. En forrygende, fantastisk og fornøjelig musikalsk dansk tegnefilm af internationale proportioner. Hjælp, jeg er en fisk. Æd den udulige krabbe og spis det selv, når du er færdig. Kommer i din biograf. Oletko koskaan pohtinut, millaista elämä olisi meren syvyyksissä? Nämä lapset saavat siitä pian selvän. Hans! Nyt nappas! Pikku kala. Wow, nousuvesi! Kaikki alkaa salaisesta oviaukosta, Kato tätä paikkaa! Ihan uskomaton! joka vie Hupsun professorin luolaan. Nyt näytän, kuinka sekoitetaan kala, rohto. Ja mystinen taikajuoma heittää heidät mereen. Seis! Jos et saa vasta-ainetta vuorokauden kuluessa, pysyt kalana loppuikäsi. Stella! Stella, Kai! Mitä tapahtuu? Mä muutuin medusaksi. Kala? Voi vitsi, kun hyvä juttu! Mä vihdoin tajun sen. Se on niin läpinäkyvä. Ei oo aikaa nauraskella. Auta mua etsimään vasta-aine. Vasta-aine? Se, mikä muuttaa ihmisen kalaksi, muuttaa myös kalan ihmiseksi. Mitä tapahtuu? Minä puhun. Mutta muutoksen tuulen minä kuulen vihdoin. Ja kirjoja poissa! Professori on kuollut ja vain hän tiesi reseptin. Missä lapset on? Fui, fui, fui! Kaikki rohto on pullossa! Anna se tänne, se on meidän! Se palauttaisi meidät ihmisiksi. Aamupala. Karotkaa nyt! Hei, Rapu! Vangit pääsevät pakoon! Pidätetään! Ette kelpaisi edes sossiin. Kyllä on, herra! Väsis ei, herra! Mitä nyt tehdään? Sinä kuolet. Sonja ei voi tulla mukaan. Hei, Sonja. Me ei enää ikinä hengitetä raitista ilmaa. Sä aina sanot, mikä ei onnistu. Voima on kanssamme. Voi ei. Senkin tyhmät kalat. Kerro, kuinka selvittäis. Tästä alkaa uskomaton merenalainen seikkailu. Henkeä salpaavan jännittävä musiikkielokuva. Apua, olen kala. Opsi ensin tuo hyödytön rapu ja syö sitten itsesi. Joo!
Lurer du på hvordan det å leve i havet? Det nettopp det Svipp og vennene hans får oppleve. Blom! Jeg har fått den opp. Lille fisken. Tidevannet. De snubler over en hemmelig inngang, Sjekk denne grotta. Dette kult, eller? som fører dem til en sprø professor. Da vil jeg få vise dere hvordan man lager fiskeserum. Der drikker de et serum som sender dem under havets overflate. Hvis du ikke drikker motgiften innen 48 timer, vil du være en fisk resten av livet. Stella! Stella? Svipp? Hva har skjedd? Jeg ble til en glassmanet. Vi er fisker. Ikke det kult? Vet du hva? Jeg kan se rett igjennom deg, Plump. Kan de hjelpe til med å finne motgiften? Hva mener du med å finne motgiften? Men serumet som gjør mennesker til fisk, kan også gjøre fisk menneskelige. I alle dager. Jeg kan snakke. Det en helt ny æra som dukker frem. Ungene er forsvunnet. Professoren død. Han var den eneste som kunne formelen. Hvor barna våre? Du har alt som er igjen. Få den tilbake. Den er vår. Vi trenger den for å bli mennesker igjen. Frokost. Nå har vi sjansen. Svøm, krabbelabbe. Dette begynnelsen på en spennende undersjøisk reise. Rømmer! Arrester dem! For dumme til sushi. Sjef, til han som snakker, sjef! Hva gjør vi nå? Dere dør. Du kan ikke ta med deg Sasha. Sasha. Vi vil aldri puste oksygen mer. Hvorfor må du være så negativ? Kraften er med oss. Din dumme fisk. Fortell hva vi må gjøre. Et magisk, musikalsk, fisktastisk eventyr. Alle som er med snakker torsk. Norsk. Hjelp, jeg er en fisk. Tygg i deg den ubrukelige krabben og spis deg selv etterpå. Ja. Kommer snart på kino. Har du någonsin undrat hur det skulle vara att få se världen under vattnet? Det kommer Fly och hans vänner snart att få uppleva. Hörru, Chuck! Jag har fått napp. Lilla fisken. Tidvattnet. De hittar en hemlig gång Kolla allt det här. Det är helt otroligt. som leder till en småtokig professor Låt mig få visa er hur man blandar fisk. Elixir. och råkar få i sig hans magiska dryck som skickar dem rakt ner i havet. Stopp! Vänta! Om ni inte tar motgiftet inom 48 timmar så förblir ni fiskar för evigt. Stella! Stella? Fly? Vad hände? Jag förvandlades till en manet. Vi fiskar! Oj, det är toppen! Jag har äntligen förstått vem du är, Chuck. Jag ser rakt igenom dig. Men jag har inte tid för skämt. Kanske du kan hjälpa mig att hitta motgiftet. Motgiftet? Men det som kan göra människor till fiskar kan också göra fiskar till människor. Du, vad hände? Jag kan tänka. En helt ny era som börjar idag. Och barnen är borta! Och professorn var den enda som kunde formeln. Var är mina barn? Du har alltså fiskfar! Ge tillbaka den! Den är vår! Behöver det för att bli människor igen. Frukost. Ge er iväg nu, hörni! Hörru, krabban! Det här är början på ett spännande äventyr. Arrestera dem! Ni duger inte ens till sushi. Så, ja sir! Jag menar nej sir! Vad gör vi nu? Kan ni dö? Du kan inte ta Sasha med dig. Hej då, Sasha. Vi kommer aldrig att andas frisk luft mer. Varför allt du säger så negativt? Kraften är med oss! Era dumma fiskar. Då är vad vi ska göra. En magisk, musikalisk, fisktastisk fantasi där rösterna görs av bland andra Allan Svensson, Eva-Britt Strandberg och Reine Brynolfsson. Hjälp, jag är en fisk. Tugga i dig den där odugliga krabban och ät upp dig själv när du är klar. Ja. Biopremiär 20 oktober.